Zorqv yie meih mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Baengh orn nyei ih hnoi yie aengx duqv yiem naaiv buatc taux yietc dauh mienh muoz doic nyei zorng-zengx waac fai zinh ginx waac. Ninh gorngv daaih maaih eix leiz longx haic. Yie tov mbuo mienh muoz doic caux yie mangc, caux yie corngh. Nduov, maaih deix gorngv maaih Tin-Hungh nyei, maaih deix gorngv mv maaih Tin-Hungh. Tov mbuo ih hnoi tengx jienv mangc mv norm video fai video naaiv, mangc gaax za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fai mv maaih Tin-Hungh. Liuz mbuo zimh lorz gaax Tin-Hungh za'gengh maaih fai mv maaih hnangv naaiv norm nyungc zeiv nor, aav dangh mbuo duqv caux jienv yie mangc gaax oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Tov mbuo mienh muoz cuotv hnyouv tengx mangc oc. Bungx youz doic aac, oix yie japv tengx meih japv hnangv haaix nor, japv hnangv nor yaac duqv nyei, japv hnangv loz wuov nor fai hnangv meih nor yaac duqv nyei lorqc. Bungx youz doic aac, tov yie naaic joux meih duqv nyei fai? Yiem naaiv seix zaangc yie buatc meih nanv jienv Ging-Sou naaic doqc, mv baac yie mv buatc maaih Ziouv aac. Weic haaix diuc meih hnangv nor gorngv? Se gorngv yiem naaiv seix zaangc maaih Ziouv nor, mv maaih dauh ndortv naanc, mv maaih fu'jueiv, guh hanh fu'jueiv ndortv naanc hnangv yie nor, mv fai mv maaih haaix dauh zuqc siouc kouv hnangv yiem yie nor, yie za'gengh mv mengh baeqc. Hnangv nor duqv aqv. Da'nyeic nzunc yie daaih maanc daaih mbuox meih oc, zorqv yie meih oc. O, a'hneiv aengx duqv buangh nzunc bungx youz doic. Bungx youz doic aac, yiem naaiv lungh ndiev yie buatc maiv maaih yietc dauh zaangc mienh japv mba'biei gaax. O, weic haaix diuc meih hnangv nor gorngv? Se gorngv maaih mienh zaangc mienh daaih japv mba'biei nor, mv maaih haaix dauh mba'biei ndaauv hnangv dauh youz nor. Weic zuqc dauh youz naaiv ninh maiv daaih lorz yie. Ninh cingx daaih mba'biei ndueic ndaauv zeiz aqv. Dongh naaic aqv, yie oix gorngv mbuox meih nyei se dongh naaic. Yiem naaiv lungh ndiev maaih Ziouv nyei, mv baac mienh maiv daaih lorz Ziouv, cingx daaih maaih mienh ndortv naanc siouc kouv doh naanc hnangv meih gorngv wuov nor. Oix duqv sienx ziangh maengc, haaix dauh haih tengx yie lorz duqv buatc, ndongc haaix kouv, mv baac tov bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh. Zinh zaangc yie buangh nyei maaih lamh kaux dorngx, oix biaux nduqc maiv benx nyei sic, oix biaux nduqc maiv benx nyei sic. Yie duqv sienx ziangh maengc, weic zuqc yie sienx kaux Ziouv Giduc. Tin-Hungh oix ceix en bun yie maaih yietc liuz nyei njien-youh. Diuh nyei doz zeiz yiem Ging-Sou gu'nyuoz, doix hnyouv nzuonx, zuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Doix hnyouv nzuonx, zuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Oix duqv siang-ziangh maengc, haaix dauh haih tengx yie lorz duqv buatc, ndongc haaix kouv, mv baac tov bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh. Zinh zaangc yie buangh nyei maaih lamh kaux dorngx, oix Tôi chẳng tin có Chúa đâu. Sao bạn lại nói như thế? Dễ mà. Nếu Chúa có mặt thì tại sao có nhiều người bệnh tật? Tại sao có những đứa trẻ bị bỏ rơi? Không hiểu nổi. Vì nếu Chúa hiện hữu, sao Chúa lại để những đau khổ ấy xảy ra? Không thể hiểu nổi. Vâng. Thôi để lần tới nhé. Chúc một ngày tốt lành. Chào ông. Ông biết không, trên đời này chẳng có thợ cắt tóc nào cả. Sao cơ? Thế tôi là gì đây? Nếu có thợ cắt tóc thì đã chẳng có người nào tóc dài như ông này cả. Vấn đề là những người này không đến với tôi. Đó chính là điều cần nói. Có Thiên Chúa, nhưng người ta không tìm đến với Ngài. Chính vì vậy, cuộc đời này có nhiều đau khổ là như thế. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo mangc liuz, buatc hnangv haaix nor? Buatc hiuv duqv za'gengh maaih Tin-Hungh nyei mv baac mbuo ganh dorh baamh gen nyei jauv fai haaix nyungc jauv daaih torngv jienv mbuo nyei maengc, hnangv a'jang mbuo mangc jiex daaih naaiv norm wuov clip fai video naaiv nor, weic mbuo ganh maiv lorz Tin-Hungh, weic mbuo mv oix lorz ninh, mbuo cingx daaih mv hiuv duqv ninh. Hnangv dauh gorx-youz gorngv jiex daaih naaiv norm nyungc zeiv nor oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv. Tov mbuo haiz liuz naaiv norm wuov video yie bungx faaux naaiv, mbuo buatc liuz, mbuo mv dungx ngaih, mv dungx zuov, mbuo kungx wuov gaanv jienv mingh lorz buatc lorz Tin-Hungh oc. Wuov mbuo mv lorz, hnamv daaih mv haih buatc. Haaix nyungc mbuo haiz gorngv nyei mv baac mbuo mv buatc, mbuo mv mingh lorz, ninh mv haih nzuonx, mv haih daaih. Mbuo zuqc mingh lorz, oix zuqc zimh, oix zuqc lorz ninh cingx daaih haih hiuv duqv. Hnangv nor, yie laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv yie mangc. Tov mbuo mienh muoz-doic wuov tengx jienv mangc oc. Mangc liuz mbuo mv dungx la'kuqv mingh lorz Tin-Hungh oc.